mina räägin, siis vaatate mind. Minu mõelest see suure pärane, mis sa teed. Laste heaks ma mõtlen. Aitäh, õpetaja. Et oleks vaja, et sa uuriksid, mida sa seltsimees Nelise kohta teada saad. Tere! Teid minu mõelest tervete otsa ja mis siit minu meil ütida. Vaadake! Tugneel! Kohas? Leningradis. Mis seal Leningradis on? Я жив, висит на волоске, а ты одетишь, как беспокоишь?